Evet arkadaşlar, beni merak etmeyin, yaşıyorum. Evet. Bugün sizlerle bir tanıtım yapacağım. Ve bunun linkini koyacağım açıklama kısmında. Ve aynı zamanda ses çıkıyor. Ciddi soru ses çıkıyor. Neyse, hazır vakit geçmeden direkt videomuzu yapalım. Daha önceden de kaydetmişim de. Dur, şarjım bitti. Maalesef silindi. Aynen. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte... Ay, bir dakika, bir açıklama yapacağım. Özür dilerim. Ben malmışım. Adam gitmiş benim bölümüme yazmış. Yani 2 yorum olmuş. Ben malım. Ciddi söylüyorum, ben malım. Adam bölümüme yazmış. Ben de görmüyorum lan bu şey nerede? Aa. Kardeşim, bir daha gelir misin lütfen? Gözünü seveyim. Bari bu sefer şey yap. Neyse, videomuza yap. Evet arkadaşlar, bugün fantastik araba modu ile gezeceğiz. Gördüğünüz gibi fantastik bir araba modumuz. Evet, öncelikle arabalarımız çok güzel. Aynı zamanda ses çıkıyor. Şaka yapmıyorum, ses çıkıyor. Evet, öncelikle şundan başlayalım. Örnek olarak bu. Ek. Ne diyor? Kardeşimiz bu modu Guh yapmış. Guh'a teşekkürler ediyorum. Çünkü böyle bir araba modu olmasa biz dünyada yaşayamazdık. Nasıl espri ama? Espri değil de neyse. Şaka gibi bir şey. Ananı. Neyse, bundan başlayalım bari. Neymiş? Şunu tam ortası. Tamam, geldik. Bakalım bir yeniden. Wait please. Evet, sonunda yaptım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımıza bindirek. Hadi. Hadi koçum, git. Koçum bak, geleceksin, tamam mı? O arabaya bineceksin. Arabaya binmezsen seni öldürürüm. Evet arkadaşlar, arabamıza Memati biniyor. Gel lan Memati. Arabaya bineceksin ha. Evet, set dayını bir ayarlayalım. Heyecanlı değildim ama böyle bir şey yapıyorum. Sonuçta daha yeni tattım. Yani video çekerken. Ananı avradığını. Neyse. Şu sesi iyi dinlemenizi istiyorum. Bakın. Hani şimdi şeyleri fullleyin, tamam mı, sesleri? Woohoo! Ölüm ematiyle gezmek. Böyle bir sesi sence kim yapabilir? Tabii ki Guh. Açıklama kısmından verdiğim linke ulaşabilirsiniz bu moda. Şimdi bir helikopter deneyelim. Bakalım bu. Bu arada yeni kanal açacağım. Veya kanalın ismini değiştireceğim, bilmiyorum. Artık kanalımızın ismi Melon Playground draması olacak. Sadece Melon Playground içerikli çekeceğim. Aynen. Eğer başka içeriklerle çekebiliyorsam, çekemiyoruz aslında. Bilmiyorum, güzel içerikler yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Ve bu Türkiye'de ilk. Aynen. Bu modu indiren sadece tek kişi var. Bilmiyorum. Kaç kişi indirdi ben de bilmiyorum hiç. Şöyle bir koyalım. Evet. Dediklerine göre bir de şey koyacakmış. Bir dakika.
Şu güç ayarını yapalım. Heh. Bir de şey varmış. Ay bu ne ya? Bunun arkasına bir tane şey koyacağız. Ağırlık koyacağız ki düzgün uçsun. Bana öyle dediler. Bilmiyorum. %80'ini %80 GB'ını buna harcarım. Evet. Setlerini ayarlayalım. Tam şu şekilde koyuyoruz. Bakalım. Ne oldu lan? Ana. Bir şeyler oldu, ben de anlayamadım. Daha bağlayamamışız. Allah aşkına bu muydu? Cidden bu muydu? Bam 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 bana bam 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 bam. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi Nusrettin'i bindireceğiz aracımıza ve olay bitecek. Güzelleştirmek amacıyla şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi let's go. Tabii ben mal olduğum için kopya yapmadım o adamı. İşte böyle oldu. Niye freze yapıyorum? Geri zekalı. Of, uzun oluyor video, hadi. Neyse. Hızlıca geçiyorum. Evet böyle yap. Kolum gitmemiştir. Niye bakayım sen? Sana kopya yapalım. Ya 7 dakika oldu, hadi Tufan. Detaylı anlatım yapacağım. Nasıl anlayamam. Evet, normal arabalar var. Sadece bu. İlla bir şey kırılmak zorunda mı? Kalkıyoruz arkadaşlarımız. Evet. Kalkıyoruz. Hadi arkadaşlar, gidiyoruz. Ne? Değil mi bu? Oğlum bağladım ya orayı. Allah. Sakat otunu çarpıyoruz. Oh. Allah. Allahu Ekber. Evet, böyle güzel bir modumuz var, tamam.